Kalo nae sepeda itu dapa. Begitu kah? Iyo. Kalau rajin gowes pasti bisa. Terlama. Ini pun 3 poin pun bisa bikin lagi. Ah, ganggu. Sebaiknya angka berapa kali mati. Angka ke sini, ke belakang. Ada kan tujuh kali kah? Nae sepeda dolo pada paleng barate. Masuk. Iya. Capek. Berhenti, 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 berhenti. Wah, Arham deng beta. Maso ni. Maso ni supaya barenti capat.